Monsieur le ministre de l'économie et des finances et de la souveraineté industrielle et numérique, cher Bruno, monsieur le ministre délégué chargé des transports, cher Clément, monsieur le ministre délégué chargé de l'industrie, cher Roland, madame la ministre déléguée chargée des collectivités territoriales, qui joue un peu à domicile, cher Dominique, monsieur le préfet de la région Occitanie, que j'avais prévu, mesdames et messieurs les parlementaires, madame la présidente de la région Occitanie et présidente de Région de France, chère Carole, mesdames et messieurs, chers collègues, c'est un vrai plaisir d'être là aujourd'hui. C'est un vrai plaisir de vous accueillir sur le site Jean-Luc Lagardère, dans ce hall Jean-Luc Lagardère, qui est un site historique, symbolique, parce que c'est lui qui a vu naître l'A380, symbole s'il en est de la réussite européenne, de l'ambition aéronautique européenne, et aussi d'Airbus, puisque c'est un avion qui est le plus grand avion commercial du monde. Et sans l'A380, Airbus ne serait pas ce qu'il est sans ce hall Jean-Luc Lagardère, qui a vu le 18 janvier 2005 le premier avion A380 sortir de ce hall dans ce qu'on appelle le roll-out, avec une présence presque aussi illustre que celle d'aujourd'hui, puisque nous avions Jacques Chirac qui était là, il y avait Gerhard Schröder, il y avait Rossini Zapatero et Tony Blair, donc 4 chefs de gouvernement ou chefs d'État qui étaient venus pour cette occasion exceptionnelle du roll-out de 380. C'était il y a un peu plus de 18 ans, et on est là aujourd'hui finalement pour ouvrir la deuxième vie de ce bâtiment avec une aventure exceptionnelle pour Airbus, qui est celle des avions de la famille A320, des avions monocouloirs, et en particulier de la montée en cadence et de la réussite de la version A321 qui va être fabriquée pour la première fois à Toulouse, ici dans cette chaîne. Plus de 4000 sont les A321 et ils représentent 60% du carnet de commandes de la famille A320. Donc on a décidé d'investir ici à Toulouse, en Allemagne avec l'arrivée du XLR, avec une pré-chaîne d'assemblage spécifique pour être capable de faire cette montée en cadence, et puis également aux États-Unis et en Chine, pour être en 2026 avec à Mobile aux États-Unis 2 chaînes capables de produire du 321, à Toulouse 2 chaînes capables de produire du 321, avec des chaînes qu'on fabrique en ce moment et qui sont le plus modernes de ce qu'on est capable de faire, 4 à Hambourg, et puis 2 chaînes également en Chine, donc 10 chaînes d'assemblage qui représentent relativement bien la répartition de nos produits. Et là, pour venir répondre à un enjeu considérable dans l'aviation mondiale et chez Airbus, qui est celui de cette fameuse montée en cadence de la production des avions monocouloirs. On va vers une production de 75 avions monocouloirs par mois, et on va faire reposer ça chez Airbus sur 10 lignes d'assemblage réparties dans le monde. Avant le Covid, on était avec 8 lignes d'assemblage, une aux États-Unis, 2 à Toulouse, qui sont à Saint-Martin, qui font des A320, 4 à Hambourg et une en Chine. Et seulement 4 de ces chaînes d'assemblage, étaient capables de produire de l'A321. En 2026, on sera passé de 8 chaînes à 10 chaînes, et elles seront toutes capables de l'A321. C'est ça la grande transformation qui est en cours aujourd'hui chez Airbus, pour répondre à cet enjeu de la demande pour nos avions monocouloirs, l'avion, l'A320, la famille A320, qui est l'avion commercial qui rencontre le plus grand succès de l'histoire de l'aviation. Première étape, remplacer les avions consommants par des avions beaucoup moins consommants. Deuxième étape, c'est développer les technologies qui vont permettre de lancer la génération d'après, qui va encore réduire de 20 à 25% les émissions de carbone. Et la France, l'Occitanie, l'Europe jouent un rôle absolument essentiel dans la préparation de ces technologies. On a été juste avant le salon du Bourget avec un certain nombre des ministres illustres qui sont présents ici, amenés à discuter de la feuille de route technologique, du financement du CORAC et de la préparation des avions du futur. Les avions décarbonés de 2035-2040 vont réduire encore de 20 à 40% les émissions de carbone, aller jusqu'à 100% d'utilisation des carburants décarbonés, autre très gros enjeu dans lequel toute l'aviation s'est lancée. Et puis évidemment, la préparation au-delà de 2035 pour l'entrée en service du premier avion commercial à hydrogène pour aller vers zéro émission tout court et pas seulement zéro émission nette.